Good morning. Vondoag hab wie een Teaching, woo doodje Menschen läwen. Jie wundren veleicht, waut jeft daut soont? Wie wellen mol kjikjen en Reema Kapitel 6. Reema Kapitel 6, ekj well bie dän tweeden Varsch aunfangen. Nä, ekj well ieescht een Varsch. Waut well wie dan sajen? Sell wie biem Sindjen bliewen, daut de Jnod doaderch jrata woat? Opp kjeenen Wajch. Woo sell wie, dee wie fa de Sind doot sent, doa wieda bennen läwen? Ooda weet jie nich, daut wie aula, dee wie en Christus Jesus jedeept sent, en sienen Doot nenjedeept worden? Wie worden derch däm Deepen met am toop em Doot begroft, daut soo aus Christus derch däm Voda siene Harlichkjeit kunn vom Doot oppjewakjt woaren. Wie kjennen en een nieet Läwen waundlen. Wan wie met Christus sent en eent jeworden, derch soonen Doot, aus hee opp sikj neem, woa wie secha uk eent met am toop em Oppstonen un Doot sennen. Hia rät daut, wan wie doot sent to Sind. Wie haben een Problem. Daut sent Sinden, wua wie schlajchte Jedanken fieren, ooda wua wie Sind doonen. Oba dan es doa noch een Problem, un daut es de Sind, wua wie met jebuaren sent. Un Jesus kjeem, un Jesus sien Bloot. Ekj well vondoag von dree Dinja räden, waut Jesus sien Bloot deed. Dree veschiedne Dinja, waut Jesus sien Bloot deed. Wäa von junt haft eene Talmaschien? Jie haben eene Talmaschien un jie motten opp een, jo, 100 mol 10 un daut derch 60 deelen un met 13 mol nämen un dan doo jie een orrajchtet Numma oppdrekjen. Un de Talmaschien haft nich een Knoop mea, waut woascht gonen. Waut daut nu hast oppjemast. Waut motst doonen? Von fresch aunfangen, nich soo? Dee haft een Clear Button, waut du aules auflaschen kaust. Like, du hast een Clear Button jedrekjt, dan es du best null, dan de Talmaschien denkjt nich mea von waut du doa hast bennen jehaut. Un daut es waut Jesus sien Bloot deed fa die un fa mie. Wie hauden oppjemast, wie deeden sindjen. Un Jesus sien Bloot kjeem, un daut deed dän Clear Button drekjen fa die un fa mie. Nu krakjt aus de Talmaschien kjeen Jedanken mea, nuscht mea oppbrinjen kaun, waut doa wia, krakjt soo deed Jesus uk. Wan Jesus dän Clear Button oppjedrekjt haft, dan woat hee never mea aun denkjen, waut doa jewast es. Daut es verbie. Daut es nich mea. Daut es waut Jesus sien Bloot deed. Hee kjeem, toom onse Sind wajchnämen. Derch Jesus sien Bloot woa wie von de Sind wajchjewoschen. Waut wie noch nich vestonen kjennen, ekj hop vondoag, daut woat een Säajen sennen, wie woaren een Dinkj lieren. De Sind es noch nich wajchjewoschen, oba de Sind, waut wie begonen haben, dee es wajchjewoschen. Ekj wort met een sindlichen Kjarpa jebuaren. Ekj wort aus een Abrams jebuaren. Un ekj trock no Kanada un ekj hab mie befriet un ekj hab driver's license jemoakt un emma sajcht daut doa, ekj sie een Abrams. Ekj kaun daut jesazlich changen, oba bie Gott woat daut never jeendat woaren, wan ekj wort en Abrams Famielje nenjebuaren. Un waut brukt daut, daut ekj woa opphieren met een Abrams sennen? Waut brukt daut? Doot sennen, nich soo? Dan mott ekj ieescht doot sennen. Jesus kjeem de Sind auftowaschen. Ver wie Jesus aunjenomen hauden, wia ons Jewessen goanich waka. Dan schleep ons Jewessen. Mie jinkj daut en Sind läwen scheen. Ekj haud kjeen Schultjefeel, wan ekj en Sind läwd. Oba nu, wan Jesus, haud Jesus aunjenomen un Jesus haud de Sind aufjelascht, nu es daut jewess wajch. Daut näakjste Mol, wan ekj sindj, dan feel ekj mie schlajcht, dan feel ekj mie schuldich doaräwa. Komm jie met? Nu kaun daut Sindjen nich mea scheen gonen, Gott sei Dank. Nu hast du een Jewessen. Dien Jewessen es doa nich toom die maklich moaken feelen. Dien Jewessen es nich doa toom die moaken goot feelen. Nu, jiedet Mol, wan du hast eene Sind, un dien Jewessen schrift to die: Du best orrajcht, du best orrajcht, du best doopet, die rieekjt daut nich too. Wuarom hast du wada Sind jedonen? Gott haud die latst jeholpen. Waut hast du nu wada oppjemast? Daut es waut dien Jewessen deit. Ons Jewessen schrift emma to ons. Un Jesus sien Bloot kjeem uk doamet Fräd to moaken. Jesus sien Bloot kjeem doamet Fräd to moaken. Wan wie Jesus sien Bloot kjanen, dan kaun ekj nu to mien Jewessen sajen: Weetst waut, Jesus sien Bloot haft daut betolt. Un mien Jewessen kjemt no mie schrieen, ekj kaun to mien Jewessen sajen: Weetst waut, Jesus sien Bloot haft daut betolt. Nu kaust du stell sennen. Jesus sien Bloot kjeem toom Fräd moaken tweschen ons un Gott. Soo, Jesus haft nu dän Kjlieaboten jedrekjt, wua daut aufjelascht wia. Un du hast dien Jewessen daut jesajcht, Jesus haft daut betolt. Dien Jewessen mott stell sennen. Nu hast Fräd. Oba nu kjemt de dredde Persoon äwa die, un daut es de beese Fient. Un dee kjemt von buten, nu sajcht hee: Weetst waut? Soon Mess, soo hast du oppjemast, aus du doa oppjemast hast, un du hast doa oppjemast, du hast doa oppjemast. Jleefst du, daut soon Mensch aus die Gott noch ever woat vejäwen? Fa de Sind, waut du jedonen hast, es sea väl too groot, waut dee kaun vejäft woaren. Nu sajcht de beese Fient doa. Oba Jesus kjeem uk doamet Fräd to moaken. Du kaust de beese Fient sajen: Dee schlajchte Jedanken, waut ekj doa haud, waut ekj doa jedonen hab, waut ekj doa jedonen hab, waut ekj doa jedonen hab, waut ekj doa jedonen hab. Du kaust Jesus sien Bloot äwastrakjen un Jesus kjeem noch die dol to brinjen. Wan Jesus vom Doot oppstunt, doa wia däm Fient siene Macht jenomen, doa wia däm Fient siene Macht wajch. Saul ekj daut Dinkj bloos mol wajchmoaken? Hä? Daut deit mie sea, sea hindren. Daut deit nich, oba daut kaun ekj en Tiet äwa, daut kaun ekj emma selfst tweemol hieren, daut es mie sea maklich. Dan kaun ekj goot focusing. Komt wada een Fäa, dan wan daut, ekj hop, daut woat waut wajchlajen. Kjenn wie wada een Fäa komen? Everybody? Hia Fäa es doch gaunz ladich. Hey, nu kaun ekj, wie haben noch hia. Doa komt, nu komt mie bestalt hia. Ekj weet nich, es irjentwaut, waut wie doonen. Schauft daut nu? Nu hieet sikj mie soo, veleicht een bät bäta schaufen. Bedankt fa de Fäa, komen west, fa de Sat. Daut dreit sikj väl leichta, wan de Menschen Fäa hucken, wan daut hia Fäa ladich es, un hia aule gaunz hinjaraun. Spält mie emma, ekj saul doa hinjaraun, ekj saul doa hinjaraun schrieen. Oba wan Jesus oppstunt vom Doot, dan neem hee däm Fient siene Macht, dan neem hee däm Fient faust. Dan kunn de Fient nuscht mea aunfangen. Dan wia de Fient siene Macht jebungen. Soo Jesus sien Bloot muak doa uk Fräd met. Oba noch eemol hab wie dise Sind. Daut haft met Sind aul jedealt, jehaundelt, Jesus sien Bloot. Oba doa es eene Sind, waut aun mie es. Schauft daut bäta? Un soo. De Sind, waut aun mie es, wua ekj met jebuaren sie. Ekj kaun mien Obrums bloos auflaschen met doot sennen, un de Sind es krakjt soo. Un daut es, waut et hia von rät. Waut de Sind, doa mott daut Kjriez met haundlen. De Bibel sajcht, ons Fleesch saul aum Kjriez jenoagelt sennen, nich soo? Wie sellen ons Fleesch kjriezjen. Wan wie de Sind wellen doot haben, doa haundelt daut Kjriez met. De Sind, well wie sajen, daut waut jäajen Jesaz, Manitoba kaun kjeen Alkohol mea vekjeepen. Wie woaren rein aule, wie woaren Partys haben, jieda Liquorstore, wie gonen aule Alkohol, 5 Kilo, es jäajen Jesaz, kjeen Alkohol, kjeen Wien, kjeen Bia, nuscht es mea legal en Canada. Un wie wudden soo Partys haben, wie wudden daut fein kjrieen un sajen: "Praise the Lord." Mie es daut Stoff oppjerieemt. Oba wan de Fabrikj, waut daut Alkohol moaken, nich wudd doljeschott woaren, dan woat doa boolt wada Alkohol opp de Gauss sennen. Un krakjt soo es daut met dise Sind. Wan met dise Sind nich doljeschott woat, dan es doa boolt wada Sind en mien Läwen. Un wie haben emma jelieet, aul de Kjiel, dee wudden aula fein, nu haben wie daut oppjerieemt, nu sent wie wada hia, nich soo? Oba de Fabrikj von Sind, dise Maschien, waut hia de Sind bennen moakt, es noch emma nich kaput. Kom jie met? Ooda confused daut somebody? De Sind, doa deed Jesus sien Bloot met haundlen. Oba dise Sind, dee mott doot, krakjt soo aus wie hia en Reema Kapitel 6 von läsen deeden. De Sind es jekjriezicht, dee woat met Jesus toop doot jemoakt. Un soo väl Menschen, dee strugglen met Sind emma wada un emma wada un emma wada, see ekj en Sind. Waut jie, dee kjielen bloos äa Buddel Alkohol twei. Doawäajen, met dise Sind nich jehaundelt woat, wan dise Sind nich nom Kjriez jebrocht woat, un nom Kjriez nojenaujelt woat, dan woat dise Maschien emma wada bliewen, om mea Sind to moaken. Wie kjennen sea goot beese Jeista von Menschen rutdriewen, oba daut moakt de Sind noch nich doot. Daut deit beese Jeista rutdriewen, oba de Sind es doawäajen noch emma nich doot. Met de Sind mott aundasch jehaundelt woaren. Met de Sind mott aum Kjriez jehaundelt woaren. Daut Kjriez haundelt met onse Sind. Beese Jeista ha wie Authority äwa, daut wie beese Jeista kjennen rutschekjen. Väl Christen, dee denkjen bloos: "Ekj bliew biem Sindjen, ekj bliew biem Sindjen." Un dee schaufen met äare Sind. Un ennalich wenschen see sikj bloos, wan ekj mol doot wia, wudd de Struggle weens mol äwa wia, nich soo? Secretly wenschen väl Christen sikj daut, wan ekj daut bloos mol doot wia, wudd ekj disen Problem nich mea haben. Weetst du waut, ekj hab goode News fa die, Frint. Du brukst nich mea fa dien Doot wachten. Go, kjikj bloos trigj, wua Jesus doot wort. Du kaust die uk doot woaren sennen. Daut es to irjentwäm. Un enne Städ no ons Doot luren, kjikj, wie bedreiwen ons bloos om, kjikj no Jesus sien Doot, un doa wia ekj. Met Jesus toop storf ekj. Ekj weet, kom wie met, ooda kom wie nich? Ekj well von vea Dinja räden. Vondoag zemorjes kom wie met, oba kom wie morjen uk met. Ekj well von vea Dinja räden, waut ons derch de Wäakj uk halpen woaren. Waut ons nich bloos von de Sindach zemorjes. Un de Sindach zemorjes nich, dan es daut nich mea schwoa. Oba Mondach, Dinjsdach un Meddwäakj un Donnadach un Friedach es daut foaken schwoa, es daut dan nich soo? Un ekj well von vea Dinja räden, waut ons derch de Wäakj halpen woaren. Reema Kapitel 6, Varsch 6. Daut sajcht, wie weeten. Hey, daut sajcht, wie weeten. Weet wie? Wie haben daut jeläst, oba wie weeten nich. Mieeschte von ons weeten nich. Daut sajcht, wie weeten, de 6. Varsch. Daut ons oola Mensch met am toop jekjriezicht es, soo daut et met onsen sindjen Kjarpa een Enj haud un wie de Sind nich mea deenen. Kjenn wie daut seenen? Ons oola Mensch sull aum Kjriez jenoagelt worden sennen. Oba wie haben bloos de Buddel twei jekjielt. Ons es ons selfst too schod om aum Kjriez noaglen. Ekj saj nu nich, daut wie sellen physically gonen ons aum Kjriez noaglen. Oba kaust du die selfst seenen, met Jesus toop aum Kjriez to henjen? Jesus hunk doa nich auleen. Francisco hunk doa uk. Kjenn wie ons daut seenen? Doa hunk Jesus nich auleen, doa hunk hee met ons toop. Wan hee sajcht, sea kloa, een Enj haud un wie de Sind nich mea deenen. De 9. Varsch sajcht wada, wiels wie weeten, daut sajcht, wiels wie weeten. Wie haben daut jeläst, oba weet wie daut werkjlich? Daut sajcht, wiels wie weeten, daut Christus vom Doot oppjestonen nich wada stoawen woat. De Doot kunn nich lenja äwa am harschen. Soo, Francisco stunt, wan Jesus oppstunt em Grauf, du wieescht uk en Jesus sien Grauf bennen. Un wan hee oppstunt, dan stunst du uk opp. Wan wie ons doa eemol bennen seenen, dan kjenn wie von doa, okay, wan ekj doa oppjestonen sie met Jesus, dan kaun ekj nu hia gonen, dan kaun ekj met Jesus gonen. Nu go ekj, nu jeit dis Problem, waut de Sind es, nich mea met mie. Nu hab wie de Fabrikj von Alkohol moaken uk toojemoakt. Nu es dise Maschien, waut hia bennen Sind, kjliene Sind moaken, nich mea rutkomen. Nu es dee doot. Nu es doa een aundra oppjestonen. Krakjt soo aus daut een Doot brukt, om mie von dise Welt wajch to kjrieen, soo brukt daut uk een Doot von mien ennalichen Mensch, waut doa met Jesus toop storf. Daut ekj mie selfst saj, ekj sie doa met Jesus toop jestorwen. Daut es nu nich mea mien Wellen, waut doa en Erfellunk jeit. Nu lot ekj dän Heiljen Jeist sien Wellen. Waut hia sajcht, jie weeten. Weet wie nu? Ooda hab wie daut emma jewist? Ooda wuarom struggel wie emma? Mie es daut, ekj hab aul confused, oba ekj weet nich, waut sent. Mie es daut een blessing. Wie weeten daut nich, daut ekj doa uk aum Kjriez hunk. Jesus hunk doa nich auleen. Wan ekj daut nich aunjenomen haud, dan kunn ekj mie doa uk aum Kjriez seenen. Nu haft daut nuscht mea to sajen, waut dis Mensch scheen jeit un waut dis Mensch well, daut haft nu opp eemol nuscht mea to sajen. Nu haft daut waut to sajen, waut Jesus well. Wan hia dit jewesse Jeschicht hia, dee Beaumta woat scheen gonen, dit woat die Trubbel jäwen, daut woat die Trubbel jäwen, wan du woascht oprajchtich räden. Well, ekj sie leewa met Menschen en Trubbel met, un hab dis oolen Mensch doot. Daut tweede Dinkj es, Reema Kapitel 6, Varsch 11. Jrod soo hoolt junt doafäa, daut jie fa de Sind doot sent, oba en Christus Jesus läwendich fa Gott. Hee sajcht, hoolt junt doafäa. Wan daut morjen, äwamorjen, derch de Wäakj kjemt, hoolt junt doafäa, ekj sie doot. To de Sind sie ekj doot. Doa läw ekj nu nich mea. Dee haft nu kjeene Macht äwa mie. Wiels dee must aum Kjriez. Oba wie hoolen ons, un Sindach Vemeddach hool wie ons väa, wie foaren no de Kjoakj, wie sent Christen. Na, es daut nich schwoa, en de Kjoakj een Christ to sennen? Oba hool ekj mie doa morjen uk noch väa? Wan ekj tus sie met miene Kjinja auleen, un dee haben hia waut utjepläajt, un daut Fensta es schwiensch, un jan Fensta es twei, un de Hoff es voll Prall, un de Kjalla es voll Prall, hool ekj mie dan uk noch emma doafäa, daut ekj doot sie to Sind? Wie sellen? Daut flecht mie aun de Wurden aun. Wan ekj aum Kjriez sie, dan sie ekj bloos doot fa de Sind. Dan darf ekj nich äwa Kopp dreien, wan tus aules äwa Kopp dreit. Dan kaun ekj aun de Wäakj uk een Christ sennen. Ekj denkj doa soo väl äwa, mie es eemol een Prädja, wan du tus nich kaust soo fein sennen to diene Kjinja, aus waut du enne Kjoakj kaust, dan fält die Help. Wäa von junt es tus soo fein to june Kjinja, aus jie enne Kjoakj sent? Saul ekj daut nich mol gonen met Kjinja vetalen? Oba daut wie aun de Wäakj uk woaren Christen sennen, nich bloos aun de Sindach. Daut dredde Dinkj es, Reema 6, Varsch 13. Lot de Sind kjeene Jlieda brucken, de Onjerajchtichkjeit to deenen. Jäft junt leewa Gott han aus soone, dee vom Doot toom Läwen jekomen sent, un lot am june Jlieda brucken, de Jerajchtichkjeit to deenen. Hee sajcht, wie sellen dän beesen Fient kjeene von miene Jlieda loten to brucken. Oba jo, wan ekj to de Sind doot sie, dan läft daut nich mea waut aun mie, waut ieescht läft. Ea ekj Jesus haud, ekj wia een sea läwendja Mensch. Especially wan ekj een Bia ut haud, twee Bia ut haud, miene Feet dreiden. Soo sea aus dee kunnen. Ekj wudd daunzen, ekj wudd läwendich sennen, ekj wudd de Häafiera von aul Beese, waut de Kolonie aunjinkj. Oba wan ekj Jesus ieescht haud, dan kjanen Menschen mie nich mea. Dan jinjen miene Feet nich mea doa, wua dee ieescht jinjen. Dan kunn de Fient dise Feet nich mea brucken. Dee kunn daut Mul nich mea brucken, toom de Fliek wada sajen, waut dee ieescht aul kunn sajen. Väle Menschen sajen, wua ekj werkjlich mol aunfunk to strugglen met Sind, wia, wan ekj mie bekjieet haud. Wäa kjamft von junt met daut? Wäa haft soont beläft? Ver een Bekjieren struggel jie nich soo sea met Sind, oba wan jie bekjieet hauden, nu eemol fungen jie aun to strugglen. Weet jie wuarom? Jun Jewessen schleep ieescht, ea jie bekjieet hauden. Du feeld die never schuldich äwa de Sind. Oba nu, wan jie bekjieet haben, nu struggel ekj, nu feel ekj mie domm äwa waut ekj jedonen hab. Dan feelen wie ons, wie läwen nu dolla en Sind aus waut wie ieescht hauden. Hia opp dise Sied denkj ekj mie, ieescht scheen de Sind doonen, oba ekj jleew daut nich mol, waut oajch wia, nu wan ekj mie bekjieet sie, nu feel ekj mie schlajcht äwa. Doawäajen struggel wie hia, un struggel hia, un hia feelen wie ons goot äwa waut wie doonen. Ekj well 6 Varsch 13 noch eemol läsen. Lot de Sind kjeene Jlieda brucken. Wan ekj ne Sind begonen hab, dan hab ekj dän Fient ne Haunt jerieekjt, dee haft kunt mien Mul brucken, ooda dee haft miene Uagen brucken kunt, ooda miene Näs, ooda miene Uaren. Irjentwaut haft de Fient dan brucken kunt. Hee sajcht, lot dän Fient kjeene Jlieda von die mea brucken. Daut brukt een mind renewing. Daut mott een reset jäwen aun ons mind. Ons Senn ernieren, wan wie dit Läwen wellen. Oba daut es mäajlich. Un dit sent Dinja, waut wie nich sellen Sindach zemorjes practice. Dit sell wie aun Sindach, dan woat uk practice, wan wie auleen tus sent. Nich, wan wie jastren practice, dan es et uk noch leichta to practice. Oba wan wie bloos aun ons auldagschet Läwen läwen, bloos aus Famielje auleen. Ekj hia eens mol, wie bie een Lied, daut jinkj bloos stendich lud. Un du woascht die veleicht wundren, oba daut es bloos waut ons Läwen es. Onse Famielje es bloos dit. Ekj weet nich, wie Nomen sent, daut, wan wie oppwaussen, wan bie de Lied verbie fuascht, kunst met Trakjta verbie foaren, dan woascht noch irjentwäm hieren. Soo lud jinkj daut doa. Nä, wia lang nich emma doll. Wan dee doll wia, wia dee krakjt soo doll aus daut, wan dee schaftich wia, dan wia dee krakjt soo schaftich. Un dee hauden ne Häad groote Mejales un een poa Junges. Un doa jinkj, doa wia Läwen. Daut wia Hunjsch, daut wia nich. Du kunst emma hieren. Un dee jeewen sikj selfst om, dit es bloos wäa wie sent. Un hia läw wie äwa, dit es wäa wie nich sent. Wie sellen ons daut morjen uk vehoolen, daut ekj nich en Sind läwen doo, wan ekj tus auleen sie. Daut saul du, em Heim fangt daut aun to endren. Daut fangt nich aun, ekj aun to endren. Daut deit tus em Heim. En miene Stow, wan Licht jeswitcht haft, ekj auleen doa bennen sie, doa saul aunfangen to endren. Hia bennen. Em Jedanken. De vieede Punkt es Reema 7, Varsch 17. Dan sie ekj daut nich mea, dee daut deit, dan es daut de Sind, dee en mie wont. Un dan Varsch 20. Oba wan ekj jrod daut doo, waut ekj nich doonen well, mucht, waut ekj nich doonen mucht, dan sie ekj daut nich mea, dee daut deit, dan es daut de Sind, dee en mie wont. Woo woascht du die feelen? Hast du irjentwaut Onschuldijet jedonen, waut Beeset jedonen? Dan denkjst du, jrod bloos een Wuat un sajchst, daut hab ekj nich. Daut es nich soo. Mien elsta Sän, dee, jo, weet aul wäa daut es, un daut, wie haben de längst jefixt. Oba wan dee tus waut jedonen haud, ekj haud daut met miene Uagen jeseenen. Un hee säd, no, daut hab ekj nich. No, oba dee never toostonen, daut hee daut jedonen haud. Vondoag es dee krakjt soo eenkoppich jäajen Sind. Oba literally, ekj kunn daut jeseenen haben, oba dee nich toostonen, daut hee daut jedonen haud. Un soo steit et hia. Wan wie Dinja jedonen haben, daut es nich ekj mea, waut doa läft, daut es Christus, dee en mie läft. Un ekj, wan ekj, wan Francisco irjentwaut jedonen haud, ekj wudd sajen, hey, waut deist du? Dan wudd ekj sajen, nuscht. Wie wudden checken, wudden wie nich? Oba werkjlich, haud see waut jedonen, ooda haud de Fient waut jedonen? Jo, wie nich. Un de Weltmenschen wudden sajen, "Boah, daut es de Welt, daut es, de Menschen sent crazy jeworden." Oba to dee Sind, waut doa bennen wont, dee Sind saul aum Kjriez gonen, daut dee nich mea woat aun ons bennen sennen. Un Ekj saj aul fief Punkten, mie noch eene Städ, 1. Korinta Kapitel 15. Daut es amazing. 15, Varsch 45. Soo aus daut jeschräwen steit: De ieeschte Mensch, Adam, wort eene läwendje Seel, un de latsta Adam wort Jeist, dee läwendich moakt. Soo, de ieeschte Mensch, Adam, dee haud eene läwendje Seel. Oba de latsta Mensch, Adam, wäa es daut? Jesus. Dee kjeem dän Jeist en ons opptoläwen. Dan june Städ wia ekj jlikj waut schriewen, hänj klautschen. De 47. Varsch sajcht: De ieeschte Mensch wia von Stoff, von de Ieed, de tweede Mensch oba vom Himmel. Un doawäajen sajcht et en Efeesa Kapitel 2, Varsch 8: Wie sent aul doljesat en de himmlische Städ. Daut es waut Jesus kjeem doonen. Un wie hoolen ons noch emma fa disen ieeschten oolen Adam, waut hia läft. Wan wie emol opphieren met ons fa disen oolen Adam hoolen, ekj sie nich mea de oole Adam. Nu sie ekj de Mensch, waut vom Himmel es. Ekj sie de Mensch, wäa een Sett em Himmel enjedeit, waut een Rajcht haft em Himmel. Ekj hab een Rajcht to de himmlische Dinja. Dee hab ekj een Rajcht to kjrieen. Dee sent doa fa mie. Un wie hucken hia emma aun dise Sied un loten ons von beese Fiend aunbillen, wie sent dis oola Adam. Un wie sent uk mau von Adam siene Nokomenschoft. No, wie wieren von dän oolen Adam siene Nokomenschoft, oba Jesus endat daut. Jesus muak daut soo, daut du vondoag von däm Himmel, von däm Jeist best, waut vom Himmel kjemt. Du best nich mea von dän Adam, waut von opp de Ieed wia. Un dee Jeist, dee läft nu en die. Nu kjenn wie met disen Jeist, kjenn wie toop gonen. Jesus lieet ons hia twee Dinja, waut sea wichtich sent fa de Kjoakj, to ons erinnern, waut hee jedonen haft. Eent es daut Owentmol. Soo wie väl foaken doonen. Hee lieet ons daut Owentmol, waut wie kjennen trigjkjikjen aum Kjriez. Wie derwen nich luren no ons Doot, waut daut opphieren woat. Wie kjikjen bloos trigj no Jesus sien Doot. Doa wua Jesus aum Kjriez, wua Jesus, daut de Bibel sajcht, doa wort ekj met am toop aum Kjriez jenoagelt. Un ekj wort met am toop begroft, aus ekj mie taufen leet, dan wia ekj met am toop em Grauf. Un wan Jesus oppstunt, dan stunt ekj met am toop opp un ekj, von wua häa kjeem ekj jetauft worden. Jesus haft daut sea kloa ons daut Bilt jeloten. Woo wie kjennen begroft woaren, woo wie kjennen väakomen, woo wie kjennen met de Sind haundlen, waut doa aum Kjriez es. Un de Jeist nu en ons läft. De Jeist Gottes läft en ons, met dän Jeist toop kjenn wie gonen. Mie jeft daut eene grulich groote Freid, daut mol to seenen, met de Sind woat behaundelt met daut Bloot, oba de Sind dootjemoakt woat, met däm Kjriez woat dootjemoakt. Ekj feel bloos, daut dit woat een Säajen sennen fa väle Menschen, daut woat een Fräd en ons oppwakjen. Hopninj oppwakjen. Ekj darf nich bloos emma strugglen un luren, waut ekj woa doot sennen, waut miene Struggles woaren äwa sennen. Ekj darf bloos een Trigj aum Kjriez kjikjen. Dan kjennen miene Struggles äwa sennen. Halleluja. Ekj sie mie secha, dit woat een Säajen sennen fa väle Menschen. Mie spieet, ekj haud sas Joa jerät, dit es to mie selfst. Ekj woa tus sennen, ekj well noch eemol gonen äwahorchen. Praise the Lord. Halleluja. Amen.